Khana, ai khana meeting o joto salainai. Biyang twi short khe thangnai. Ghoshona wngkha. Kichu kichu media o borokni ekta atongko wngkha je Deputy CM ni prarthi batil thangkha. No, not like that. Chini Asarambari Bidhan Sabha kendro o satjon prarthi rwlaimani bisingo ekjon nirdol prarthi Ratan Debbarmani mononoyon potro batil thangkha. Abono se ang sao. Kintu Tipra Mothani candidate Animesh Debbarma valid prarthi, bini kuno somosya kwrwi. Ebong prarthi hisabe no tini prothom dino Tulasikok, Joggo Kwpra, tarpore Bachaibari, tarpore Sumbar Bazar ebong Kochubari o tak chwng bwchalaijak. Chini oroni bishisto chini leader Rajkumar Debbarma ni debra galao no bwchajak. Bini uposthiti teno bo ano thajin saka omo 6 number polling booth ni sari sar. Mo 6 number polling booth ebong oro balo target ni kok chwng tini salaikha. Thangnai ADC chongmari o bo Ananto Babu ni pokkhe borok oro 80% vote casting khlai record srishti khlaikha ebong tabukbo o record lairi teibo kaham record snamnani bagwi tini oro kok chapjak khai. Chwng pakogwi tongo ebong elakani borok bai jogajog khlainani chesta tongo. Bwrwi rokbo tini oro lama hoya bwchalaijak. Photo bukhai je lama hoya wngna nango, abo ang tini nukha hai se. Lama hoi tongphuru bo photo bui mano. Kintu prai no borok lama hoyai photo bujago hai se. Belai belai hambai jotono. Ebong Asarambari chini joy sunischit. Hambai.